Tinay bagadamag kas insurat ni San Mateo. Iti may kasangapulo ket upat a kapitulo. Ti ipapatay ni Juan a Mamunyag. Iti daydi a tiyempo nadamag ni Herodes nga agturay iti Galilea ti maipapan ken ni Jesus. Pudno nga isu daytoy ni Juan a Mamunyag a napagungar kinunana kadagiti opisyales na. Dagitoy ti gapuna nga adda kenkuana daytoy apan nakabalin nga agaramid kadagiti milagro. Pinatiliw ngamin idi ni Herodes ni Juan sana pinarepet ket pinaibalod. Inaramid na daytoy gapo ken ni Herodias nga asawa ni Felipe a kabsat na. Kinunkun na ngamin ni Juan ken ni Herodes, saan arumbeng nga ikabalay mo ni Herodias nga asawa ni kabsat mo. Kaya't idi ni Herodes nga papapatay ni Juan, ngem nagbuteng kadagiti Hudyo agsipod ti impilang da ni Juan nga maysa a propeta. Iti agkasangay ni Herodes, nagsala ti balasa nga anak ni Herodias iti sango dagiti sangaili. Naiayo ni Herodes ket inkari na kenkuana. Isa patak nga ited ken ka ti anyaman a dawatem. Kas insingasing ti inana kinuna ti balasa. Ited mo kanyak ditoy ti naibandehado nga an ulo ni Juan a Mamunyag. Naglitay ti ari, ngem kapu iti panagkarina iti matang dagiti sangaili na, imbilin na amatungpal ti dawat ti balasang. Pinaputulan na ni Juan ijay pagbaludan. Nayeg ti ulo an naibandehado ket naited iti balasang, anang ited met ken mi inana. Dimteng dagiti adala ni Juan, inalada ti bangkay na ket intanemda. Kalpasan na, napanda impadamag ken ni Jesus ti napasamak. Pakanen ni Jesus ti 5,000 at tao. Idi naamuan ni Jesus ti napasamak, nagbangka anapan nagpakning is isuna iti maysa a lugar nga awan matagtagat tao. Ngem idi nadamag dagiti tao ti papanaw na, pinanawan da dagiti ililida ket nagnagnada asimurit ken kuana. Dimsaag ni Jesus iti bangka, idi makita na dagiti adot at tao na asyan kadakwada ket inagasan na dagiti masakit da. Idi mumalemen, napandagiti adalan na ken kuana ket kinunada. Sumipngeten ket awan matagtagi tao ditoy, pagawidem dagiti tattao tapno mapanda kadagiti barbaryo ket gumatang da iti kanenda. Saan amasapul a pumanaw da kinuna ni Jesus kadakwada, ikanyo iket di ida iti kanenda. 5 a tinapay ken 2 nga ikan laeng ti adda kinunada. Yegyo ida ditoy kinuna ni Jesus. Pinagtugaw na dagiti tattao iti karuotan. Hinala na dagiti tinapay ken ikan. Timangad sa dalangit sa nagyaman iti Dios. Pinispisin na dagiti tinapay. Ket inted na kadagiti adalan na tapno ibunong da. Kadagiti tattao. Nanganda amin ket napsugda. Addad 10 ket 2 a basket anapno kadagiti natda nga inurnong dagiti adalan. Ag 5,000 a lalaki tinangan. Maklaksik kadagiti babae ken ubbing. Magna ni Jesus iti rabaw ti danom. Bayat ti panagpangagawid ni Jesus kadagiti tattao. Pinalugan na met dagiti adalan iti bangka ket pinaunana ida abim mallasil iti danaw. Idi napagawid nan dagiti tattao. Simmangat nga is-isom. Iti maysa aturod tapno agkararap. Idi rumabiin may maysa ni Jesus sa jay. Iti daytamet lang nga oras, nakaadayon ti bangka iti igid ti danaw, ket mayullo-allon, agsipod ta subsubaen ti angin. Iti parbangon, nagna ni Jesus iti rabaw ti danom anapan iti yanda. Nagbuteng dagiti adalan, idi makita da ni Jesus ang magmagna iti rabaw ti danom. Al-alya inikisda kapu iti buteng da. Ngem dagos a kinuna ni Jesus, di kay agbuteng, siyak ni Jesus, di kay agdanag. Apo, kinuna ni Pedro, magpaiso asika, ayaban nakman titayan mo amagna iti rabaw ti danom.
Umay ka, kinuna ni Jesus. Timsaag nga rod ni Pedro iti bangka, ket nagna iti danom amapan ken ni Jesus. Ngem nagbuteng idi madlaw na ti angin, ket idi lumneden, ijikis na. Apo, isalakan nak. Kinawat adagos ni Jesus ti ima ni Pedro, ket ginuid na, sana kinuna. Nagbasit ket ti pamatimon, apay nagduadua ka. Limungan da aduay ti bangka, ket nagtalnan ti angin. Dagiti adda iti bangka, nagdaydaya da ken Jesus. Pudno asikat ti anak ti Diyos, kinunada. Paimbagyan ni Jesus, dagiti masakit ijay Henasaret. Bimalasi da iti danaw, ket si manglada ijay Henasaret. Nailasin dagiti tattao ni Jesus. Isu a pinaayaban dagiti tagasadya, dagiti amin ang masaksakit kadagiti kabangibang aluglugar, ket inyag da idaken kuana. Nagpapakaasi daken kuana, asagiden dagiti masakit, uray lakumatigayadan ti kagayna, ket naimbagan dagiti amin asimmagi.